เมื่อจอดขวางพี่แกก็รักษาสิทธิ์เต็มที่เลยคือภาพบรรยากาศของรถบัสของที่นี่ Thank you เล่นโต๊ะสบายๆไม่เอาไม่หนุกต้องผจญภัยแบบนี้เลยไม่รู้ว่าจะเจออะไรบ้างค่ะตอนนี้รถบัสราคา45เป็นสุดก็เคลื่อนตัวออกไปจากสนามโชว์โน่ทุกคนจะได้เห็น or nakakalimutan or naiiwanan. Hindi po alam, sigurado po, masasakyan o bababaan, magtanong at magpaalala lang po kayo. ไกลๆนู่นสนามบินที่เราออกมาจากกี้เลยน้องๆจอดรอเตรียมไปส่งเรา3 วันจะกลับมาออกสนามบินก็รถติดแล้วอะ Mga po meron sa inyo papuntang Bartas Bus Terminal or 5-star Bus Terminal. May dadaanan po tayong legit na terminal ng tricycle. Kung po ang biyahe niya. Newport Mas maginhawak po para sa inyo. Meron po Bartas or 5-star Bus. Kung mag-i-stay po kayo, 6 buwan tricycle, 15 touches lang po. Ayun na po total, may na po ako sa mat. Video game ค่ะก็มีอยู่ใกล้ๆเราและนี่คือน้องจี๊ดนี่เลยเขารออะไรกันก็ไม่รู้บัสสเตชันหรอTatawid po papunta sa kaliwa. Sa base Rotonda, Maturugas po ay kompleto rin. 24/7 po sila naka-duty. Shifting po sila, shifting. ตอนนี้เราก็ลงจากรถบัสแล้วนะ